le majoron. Alors pour le cas où on a f de a est un majoron, alors d'après la propriété, on doit vérifier deux conditions. Première condition, c'est que toujours la fonction dérivée au point A doit être nulle. Et la deuxième condition, toujours, je dois avoir un changement de signe au point f' de A. Ça veut dire, si je dresse le tableau de variation, la même chose. Au point A doit être nul et il y a un changement de signe pour f'. Alors maintenant, à gauche doit être positif et à droite doit être négatif pour avoir la fonction elle est croissant à gauche et elle est décroissant à droite. Et voilà, je remarque que f de A, c'est un majoron. La même chose si on va faire une traduction au niveau de la courbe. Donc toujours, la fonction il est croissant à gauche, décroissant à droite. Donc f de A, c'est un majoron. اذا اشنو كيعني هذا؟ كيعني بانه ما بقيتش مضطر انني نستعمل تعريف باش نحدد القيمه القصوى والقيمه الدنيا، داك التعريف اللي كنا كنستخدموه من قبل. وبفضل هذه الخاصيه ولا بامكاني انني نعرف شنو هما القيم القصوى وشنو هما القيم الدنيا غير بجدول الاشاره، بجدول التغيرات، انطلاقا من جدول التغيرات. كيخصني فقط نلاحظ جوج شروط، جوج مسائل. المسألة الأولى فين كتنعدم الدالة المشتقة، فين كتنعدم، هذا الشرط الأول. الشرط الثاني واش كاين واحد التغير ديال الإشارة. إلا كاين تغير ديال الإشارة في النقط اللي كتنعدم فيهم الدالة المشتقة، هذا كيعني بأن دوك النقاط عبارة عن مطارف دي زيكستريمون، إما أنه غيكون ماجورون إما أنه غيكون مينيرون على حساب التغير، على حساب إلا كان بلوس موان راه هذا كيعني بأنه ماجورون، إلا كان موان بلوس هذا كيعني بأنه مينيرون. هذه هي الفكرة الأساسية. Et c'est ça ce qu'on a dit pour la propriété. Donc pour la propriété, si f' s'annule en A, première condition, en changeant de signe, c'est la deuxième condition, alors f de A c'est un extrémum local au point A, soit qu'il est miniron, soit qu'il est majoron d'après les cas. Et voilà un exemple appliqué pour bien comprendre cette notion.